tono belai ke saktar jabai di sini namun tungang asuk laimani abo kok saya pakai social distance ngasung mani kisah hasal lagi tong lema salema kisah hasal di borok by borok si baitar lagi ketang tong kaise rongo tamu sah mahai tikele tok samasa neng thia ketang tong na nang nai thei thagai nung tong nei ba tok samasa tiklai nai auni bagi no sung ketang tong na bagai cai tong na nangu a cai tuk thini ta sing sini buku gita thangai mabasaka norok tv bo nugo radio bo khnabayo social distance kai tong jabai di nei karon tabuk tripura bo chung free ni samase tawkai প্রায় 60 ফুট borok BSF rong manjak baikha corona virus am manjama yagulo sabuk ketang tongno sabuk thangno abo sia abaino paraki para kelaila hangkele belai khaitini bagi sayang nai sengagi ni kokro khanawo jeng lapawoi kami thilemani kolera angoi khiu ko bawongoi bogmani thilemani aba hake thitini kami ekdom pasukui thangma bahai kini tirpurabo ungmani tongo abo chung khanajak ebong baksanuka ang 73 uno kini kherwawo kami site kaisa jengla pawoi ekdom tokthoi ingthanga kini kami jeng yang tongnai rok lama yang koyang ti lama yang saka hangkai ungjak yang khamakai ungjak ya abo haike ang tabu mutumano tokthu pungu deli